Tha mi dìreach airson a bhith cinnteach gun urrainn dhomh share a dhèanamh, so sin glè mhath. So, fàilte chridheil, tha sinn an-diugh gu bhith a' toirt sùil air ainmhidhean no grùim alltach, invertebrates, the invertebrates of the shore, feadhainn co-dhiù. Tha an t-uabhas dhiubh ann, uile gu lèir. Anns a' chiad dol a-mach, bha mi dìreach airson seo a shealltainn dhuibh, chan eil fhios agam a bheil seo aig duine sam bith, leabhar le James Merryweather, chan eil fhios agam a bheil e ann an clò fhathast, ach User-Friendly Seashore Guide, tha esan a' fuireach ann an Loch Aillse, is mar sin tha na rudan anns an leabhar uabhasach fhèin math airson taobh an iar na Gàidhealtachd. So ma tha ùidh agaibh air a' chladach, James Merryweather, User-Friendly Seashore Guide, agus tha e a' dol a-steach gu na rudan air am bi sinn a' toirt sùil a-nochd, ach rudan a bharrachd cuideachd, agus na feuman air an robh sinn a' toirt sùil an t-seachdain sa chaidh. Agus fhuair mi fios gu math inntinneach bho Pam, tha còmhla rinn a-nochd, mu dheidhinn glasag, sea lettuce, fhuair i fios gun robh, bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn an robh na feuman puinnseanta ann an dòigh sam bith, so bha mi ag ràdh, uill, bi faiceallach ma tha a' ghlasag chaolanach ann am pailteas, oir faodaidh sin a bhith a' ciallachadh gu bheil òdrachas no rudeigin a' tighinn a-steach dhan an uisge far a bheil e a' fàs. Agus an aon seòrsa rud, thachair e anns an Fhraing leis a' ghlasag fhèin, agus an t-uabhas dheth ann, agus thòisich e air grodadh, agus ann a bhith grodadh, rinn e hydrogen sulfide, agus bha daoine a' fàs tinn air sàilleabh sin, agus bhàsaich each air a shàilleabh. So, chanainn-sa gur e an riaghailt a th' ann, ma chì sibh an t-uabhas de rudeigin mar ghlasag a tha a' fàs ann an suidheachadh neo-àbhaisteach, bi faiceallach. Ach a bhon sin, tha na feuman gu math neo-phuinnseanta agus mar as trice uabhasach furasta agus sàbhailte. Chan urrainn dhomh sin a ràdh uile gu lèir mu na maoraich air am bi sinn a' toirt sùil ann am mionaid. Tha mi a' dol gu share screen a-nise, agus bidh cothrom againn sùil a thoirt air gnothaichean aig an deireadh, tha mi an dùil. Nicola, a bheil thu a' faicinn slide an sin? An fheadhainn, yeah, glè mhath. So, sinn a' dol a thoirt sùil air na maoraich, maoraich. Nuair a chì sibh ainmean-àite mar seo, Camas a' Mhaoraich, agus maorach a' ciallachadh shellfish, rudan le sligean orra a tha a' fàs air a' chladach, no aig muir. Tha sibh a' faicinn gur ann singilte a tha am facal gu math tric, Camas a' Mhaoraich, a' ciallachadh ge-tà, san fharsaingeachd, the Bay of the Shellfish, plural, ach tha am facal fhèin singilte, gu math tric bidh sin a' tachairt, bidh sinn a' beachdachadh air am maorach, a' ciallachadh shellfish. So, seo maorach a ghabhas ithe, muisgean, mùsgan, faochag, bàirneach, eisir-bheul-dhuinn, eachann, creachan, fiasgan, coileag, maorach tràghad, gaotar ithe gun a bhith sgàthach, a rèir aithris is oideas. Tha sin fìor anns an fharsaingeachd, ach 's e an riaghailt a th' ann agus tha mise coma ris an riaghailt seo, gun a bhith ag ithe maoraich bhon a' chladach ann am mìosan an t-samhraidh, nuair nach eil R ann an ainm a' mhìos ann am Beurla. So sin a' ciallachadh gum bi sgur aig deireadh April, agus an uair sin May, June, July, August, chan eil R anns na mìosan sin seachnamh, chanas na maoraich aig an àm sin. Carson a tha sin? Uill, tha algae a' fàs gu mòr, agus tha sinn a' faighinn rud leis an canadh algal bloom aig amannan, agus bidh rudan gan càrnadh anns na maoraich tron t-samhradh a dh'fhaodadh a bhith puinnseanta do mhac an duine. Agus mar sin, chanainn-sa, deireadh April, seachnamh iad thairis air an t-samhradh, tha mise a' tòiseachadh air maoraich ithe bhon a' chladach a-rithist, timcheall air àm a' Mhòid, leis an fhìrinn innse, àm a' Mhòid Nàiseanta, 's thairis air mìosan an gheamhraidh, tha iad uabhasach fhèin sàbhailte, agus tha abairt ann, nuair a bhios a' chaora caol, bidh am maorach reamhar. Nuair a bhios a' chaora caol, bidh am maorach reamhar, a' ciallachadh deireadh a' gheamhraidh, toiseach an earraich, gu sònraichte nuair a tha na caoraich gu math caol, no bha san t-seann àm, mas e co-dhiù, tha na maoraich deiseil son ithe. So 's e deagh bhiadh a th' ann aig an àm sin. So, ged as ionann cladach, chan ionann maorach. Though the shore is similar, the shellfish are different. Ged as ionann cladach, chan ionann maorach. Maighstir Ailean à Èirisgeigh explains this as follows: If a person were to call at a house where he used to be well received, but owing to changed circumstances would be differently received now, he could say, B' ionann cladach ach cha b' ionann maorach. Tuigidh sibh dè tha sin a' ciallachadh. Seo seanfhacal eile. Dèan maorach fhad 's a tha tràigh ann. Collect shellfish when the tide is out. No point in doing it when the tide's in. Dèan maorach fhad 's a tha tràth ann. Cha bhuain cas luath maorach. A quick foot won't harvest shellfish, it can't be rushed. Cha bhuain cas luath maorach. Agus mar a bha mi ag ràdh, san earrach, nuair a bhios a' chaora caol, bidh am maorach reamhar. Agus chùm na maoraich daoine beò aig amannan, gu sònraichte aig àm gort, time of famine, aig àm gort, agus cuideachd aig àm nam fuadaichean, nuair a bha daoine air an cur a-mach às na taighean aca, bha na maoraich air a' chladach uabhasach fhèin cudromach. Bha mi an sàs ann am pròiseact airson NatureScot, no SNH mar a bh' ann aig an àm, le bhith cur ri chèile ainmean airson maoraich chumanta, 85 dhiubh, mas math mo chuimhne, air cladaichean na h-Alba, agus briathrachas cuideachd airson na maoraich. B' fheudar dhuinn feadhainn de na faclan a chruthachadh às ùr airson dèiligeadh ri cuid rudan, ach seo faclan a chruinnich mi, a bha sna faclairean mar-thà, no an robh daoine eòlach. Blonnaig, the edible part of a limpet, ma tha sibh a' smaoineachadh gun gabh rud sam bith sa bhàirneach ithe. Blonnaig. An empty shell, am fàsag, fàsag, no nàsag. A feeler, a tentacle, iarrtaiche, iarrtaiche. A filter feeder, an sìoltachair, sìoltachair. A living mollusk inside a shell, biast, biast anns an t-slige. Shellfish harvested by moonlight, maorach ialaidh. Nach eil sin snog, maorach ialaidh. Feumaidh tu ialladh thairis air a' ghainmhich gu socair sàmhach airson na maoraich sin fhaighinn. A track made by a mollusk on a rock, 's e làrach a th' ann, làrach. And the whorl in a shell, cuartag, cuartag. Agus tha mi air briathrachas fada nas motha na sin a thoirt dhuibh anns na notaichean. Agus ma chì sibh rud sam bith anns na notaichean a tha sibh a' smaoineachadh a tha ceàrr, no a tha fiosrachadh a bharrachd agad fhèin, no b' fheàrr leat a cheartachadh an dòigh air choreigin, bidh e uabhasach fhèin math dhomh a bhith a' cluinntinn bhuaibh. Bhithinn toilichte nuair a tha beachdan agaibh air gnothaichean mar sin. So, an toiseach, tha sinn a' dol a thoirt sùil air na h-aon-fhoclaich, univalves, mogalach, mogal co-cheangailte ri slige, mar gum biodh, seo beathach, maorach le aon slige, a univalve, aon-fhoclach. Na bàirnich an toiseach, tha na daoine air a' Ghàidhealtachd gu math measail air na bàirnich, agus sin bàirneach, bàirneach chumanta, no ann am Beurla limpet, bàirneach chumanta, agus seo e, eisimpleir bhon taobh shuas agus bho shìos cuideachd. Chì sibh mòran dealbhan a chaidh a dhèanamh le fear Stuart Angus an seo. Bha Stuart an sàs sa phròiseact airson ainmean Gàidhlig a chur air na maoraich air nach robh ainmean clàraichte co-dhiù. 'S ann à Leòdhas a tha Stuart, tha e mion-eòlach air, mar nach creideadh tu, air na maoraich, tha e dìreach sònraichte. Gu mì-fhortanach chan eil e fileanta ann an Gàidhlig ach tha beagan aige agus bha e tuilleadh agus taiceil dhomh anns a' phròiseact seo. So, na dealbhan seo cuid mhath dhiubh, 's ann aige fhèin a tha iad. Bàirneach chumanta. Grèim na bàirnich, the grip of the limpet, gu math làidir, mar a thuigeas sibh, grèim na bàirnich. Chan fhaigheadh tu òrd air bàirnich an seo. You couldn't get a hammer to a limpet here. Chan fhaigheadh tu òrd air bàirnich an seo. There's nothing here for me. Is lom an leac air nach buaineadh tu bàirneach. It's a bare rock on which you would not be able to find a limpet. Is lom an leac air nach buaineadh tu bàirneach, said of a mean, exacting person, a rèir Dwelly. So dè th' ann an òrd bàirnich no òrd maoraich? Seo e, seo dealbh à Carmina Gadelica. Agus seo mar a chaidh a mhìneachadh le MacGiolla Mhìcheil. Buain bhàirneach le òrd maoraich, a chipping knife for knocking limpets off the rocks. Tha thu a' faighinn sgian bhùird làidir le pìos air a ghearradh bhon ghob, is luideag air a suaineadh mun làimh aice, is air a rèiligeadh le pìos sreang lìn bhig gus nach sleamhnaich e na làimh nuair a bhios e fliuch. Sin òrd maoraich. Agus seòrsa sgian air a bheil sinn a-mach an seo, 's e sgian làidir, trom, chan e seòrsa air am bi tu a' cur ìm air aran no càil den t-seòrsa. Feumaidh e a bhith làidir, ach sin an seòrsa rud a bha daoine a' cleachdadh airson bàirnich a thoirt far nan creagan, agus ach feumaidh tu sin a dhèanamh le aon bhualadh, ma bhios tu a' dèanamh rudeigin air a' chreig air am bi am bàirneach, bidh e an uair sin a' greimeachadh air gu làidir. Seo pìos à Fauna Scotica, sin leabhar gu math inntinneach. After Saint Patrick's Day, the limpet is better than the whelk and is said in consequence to treat it with great indignity. So wrote John Gregorson Campbell, Church of Scotland minister of Tiree, and went on to explain delicately in Gaelic only, duilich, Ailean John, ach mùinidh a' bhàirneach air an fhaochaig, the limpet pees on the whelk. This was to remind people that by mid-March, whelks are best avoided. Mar a bha mi ag ràdh. The limpet being parboiled with a very little quantity of water, the broth is drank to increase milk in nurses, and likewise when the milk proves astringent to the infants. The broth of the black periwinkle is used in the same cases. So, tha sin smaoineachail. So, tha diofar sheòrsaichean de bhàirneach ann. 'S e a' bhàirneach chumanta as trice a chì sinn air na creagan, ach tha bàirneach eagach ann, bàirneach eagach, the slit limpet, chì sibh eag beag anns a' bhàirneach. Bàirneach thollta, bàirneach thollta, keyhole limpet, le toll beag ann. Bàirneach thollta, chì sibh gun robh againn ri ainmean a chruthachadh airson sin. Agus tha mi airson rudeigin a shealltainn dhuibh an-dràsta a tha dìreach sònraichte. 'S e copan-mara, copan-mara. Agus tha e am measg nam bàirneach, 's e seòrsa de bhàirneach a th' ann, ach tha e uabhasach, uabhasach beag. Agus 's dòcha gum bi cuimhne aig Sìne a bhith a' faicinn seo turas ann an Stafainn. Tha e mar as trice air pìosan feamainn, mar staif no liaghag, mar sin. Uill, tha copan-mara, bha e air an t-ainm sin, agus coparan-mara cuideachd, no mure, air a chlàradh le Maighstir Ailean ann an Èirisgeigh o chionn còrr math is 100 bliadhna. Agus mar phàirt den phròiseact airson ainmean a chur air na maoraich, chaidh mi timcheall Uibhist agus Èirisgeigh. Agus bhruidhinn mi ri tòrr dhaoine, agus air tìr-mòr agus diofar àiteachan, san Eilean Sgitheanach cuideachd, feuch faighinn a-mach dè na h-ainmean Gàidhlig a bh' aig daoine air na diofar mhaoraich. Agus bha copan-mara, bha e a' fàilneachadh orm duine sam bith a lorg aig an robh cuimhne air seo. Agus bha mi a' bruidhinn ri Ramsay MacMahon, fear a bhios a' dèanamh a' phrògram sin air telebhisean a-mach à seo. Agus thuirt e, o, thalla-sa bruidhinn ri mo sheanmhair ann an Dùn Èideann, Catrìona NicFhionghain, agus 's dòcha gum bi fios aice fhèin. Nise, bha Catrìona 95 aig an àm. Agus b' i an aon duine aig an robh cuimhne air seo, 's e coparan-mara, tha mi a' smaoineachadh gun thuirt ise, ach bha i eòlach air an fhear seo, copan-mara. Air ainmeachadh airson adhbhar air choreigin air Moire no Mure, agus bu mhath leam faighinn a-mach carson a tha sin. Agus chaochail Catrìona aig deireadh na bliadhna an-uiridh aig aois bliadhna gann air 100, agus bha e na urram dhomh a bhith a' cur seachad beagan ùine còmhla rithe, is bha i ag innse dhomh nuair a bha i òg ann an Èirisgeigh, is mar a bhiodh i a' falbh a-mach gu muir, mus rachadh i dhan an sgoil sa mhadainn, agus bhiodh i a' dèanamh iasgach còmhla ri h-athair airson 's dòcha 2 uair a thìde, 3 uairean a thìde, mus tòisicheadh obair sgoile. 'S e àm eadar-dhealaichte a bha sin. Cluiche air adhart gu na brùideagan, top shells, seo brùideag ghotaman, painted top ann am Beurla. Tha top a' tighinn bhon an ciall aig dotaman. Brùideag thurban, brùideag thurban. Agus brùideag liath, brùideag liath. Na cnòigean, is e, the whelks, cnòigean. Inntinneach na cnòigean, bidh daoine a' dol car an lùib a chèile leis na h-eòin mhòra, a rèir dè an t-ainm a tha iad a' cur air gach gnè, ach seo an cnòigean cumanta, the common whelk, Buccinum undatum, ach bidh cuid a' gabhail bucky air seo, ach gu h-oifigeil, 's e bucky air fear eile, cuideachd ann am Beurla, cnòigean cumanta. Mar as trice bidh na Gàidheil dìreach a-mach air cnòigean, cnòigean. Agus seo mar a tha na h-uighean aig a' chnòigean a' nochdadh. Agus fhuair mi Gàidhlig air seo anns an leabhar aig Murchadh MacNèill, mar a chanadh e fhèin, A' Cholasa, sop gun iarraidh, sop gun iarraidh, 's tha e a' tighinn suas air a' chladach aig amannan. Agus an seòrsa eile, an cnòigean mòr, the red whelk, no bucky, Neptunea antiqua, tha iad uabhasach mòr an fheadhainn seo, agus ged a tha am fear eile, an cnòigean cumanta, ga ithe, Cha bhi daoine ag ithe a' chròcain mhòir. Seo an seòrsa a bhios a' faighinn a-steach gu na clèibh aig na h-iasgairean, agus bidh iad ag ithe rud a tha sa chliabh, agus chan eil na h-iasgairean uabhasach measail orra air sàilleabh sin. Cha bhi daoine ag ithe seo. Mar as trice 's e riaghailt a th' ann, ma bhios am maorach ag ithe lusan, tha e ceart gu leòr airson daoine a bhith ga ithe. Ach ma tha am maorach, mar a tha an cròcan mòr, ag ithe feòil, chan eil, cha bhi daoine gan ithe mar as trice. An aon rud le beathaichean, nach eil, bidh daoine ag ithe, fhios agad, herbivores, mar a chanas iad, no na tha feur-itheach. Gluasad gu dog whelks, sligean-ghille, tha mi a' gabhail orrasan, stèidhichte air a' ghille-fhionnadh an seo, common dog whelk. Seo mar a bhios e a' nochdadh gu math tric, tha sibh a' coimhead sìos air creagan air a' chladach agus an gille-fhionnadh an sin. An Uibhist a Deas, bidh feadhainn a' gabhail gille-fionndrainn, gille-fionndrainn. Agus a-rithist, tha seo ag ithe rudan mar na sgreagagan sin, tha iad ag ithe feòil agus cha bhi daoine mar sin gan ithe. Macallach, beachdachadh air dè an t-ainm Gàidhlig a bu chòir dhomh a bhith a' cur air seo, netted dog whelk, so Tritia reticulata, is bha sinn a' coimhead airson rudeigin mar reticulated, agus tha macallach ann an lìon a' ciallachadh sin, so ged a lìon iasgaich, ach tha macal cuideachd a' ciallachadh slige, so bha deasbad agam mu dheidhinn sin, is chaidh sinn mu dheireadh thall le gille macallach, ach ma tha beachd agaibh air an ainm, bhithinn toilichte cluinntinn bhuaibh. Na faochagan, bidh sibh eòlach air na faochagan, tha mi cinnteach, agus bidh daoine gan ithe fhathast, gu math tric, agus bidh daoine gan cruinneachadh airson reic cuideachd. An fhaochag chumanta seo, faochag chumanta. So, tòrr briathrachais againn co-cheangailte ris an fhaochaig, picking whelks, a' buain fhaochagan, he's at the whelks, tha e ris na faochagan. A' spiolgadh nam faochag, shelling the winkles. Sgiath faochaig, the operculum, the disc that forms the door of a whelk. Tràigh nam faochagan, the shore of the shellfish. Faochagach, pertaining to or abounding in periwinkles. And oitir fhaochaig, a winkle gathering bank. So, is gu leòr eile ann cuideachd. Tha cuimhne agam latha bha mi, nuair a bha mi a' fuireach ann an Heasta, air cladach Loch Eisiort, bha cupall an sin, seann charaid a bh' annta agus le Cortina agus bha am boot fosgailte, is bha a' chailleach air a' chladach, is bha i a' togail pocannan a bha làn fhaochagan, is gan cur dhan a' chàr, agus bha am bodach a bha còmhla rithe, bha e dìreach a' coimhead oirre. So, bha mi a' smaoineachadh gun robh rudeigin ceàrr air a druim, no rudeigin, is thuirt mi, "Ò, a bheil sibh ag iarraidh taic airson na faochagan a thogail?" "Och, chan eil," ars esan, "chan eil. Nì a' chailleach a' chùis." Agus 's i a rinn an obair gu lèir. So, co-dhiù, sin mar a bha. Sgeir nam Faochag, Sgeir nam Faochag ann an Eilean Bhuile, faisg air Beinn na Gàidheal, Beinn na Gàidheal. Geodha nam Faochag, an sin ann an Bhiadh, taobh an Eilein Sgitheanaich, an Loch Breacadail, Geodha nam Faochag. So chì sibh àiteachan air na mapaichean aig amannan far am bi daoine a' cruinneachadh na rudan seo, ach 's iomadh cladach air am bi faochagan air an cruinneachadh. Is cruaidh an t-earrach anns an cunntar na faochagan. It is a hard spring when the whelks are counted. Whelks are plentiful at that time. Tha e a' dol dhan fhaochaig, he's withdrawn into his shell. Nì cuideigin mar a tha faochag a' dol a-steach. So sin a' Ghàidhlig air he's withdrawn into his shell. Air a dhol dhan fhaochaig. Cho dubh ri sgiath na faochaig, as black as the shield of the whelk. Cho dubh ri sgiath na faochaig. Bheireadh a shròn am biadh à faochaig, à faochag. His nose could prise the winkle from its shell, i.e. it's sharp. Sin bhon a chruinnich e aig Iain MacIllEathain, Loretta NicPhàil. Cuideachd, the Fauna Scotica, the whelk season, known as the Little Spring of the Whelks, ran from Christmas to Saint Bride's Day on the first day of February. They were made into hearty soups or stewed in milk, the white ones, gilleachaidh geala, being preferable to the black ones, faochagan dubha. Tha amharas agam nach e sin ceart. Ach ma tha beachd agaibh air sin, bhiodh e inntinneach cluinntinn aig an deireadh. On Jura, they might be fried with limpets, but roasting them on the fire was believed to bring 7 years of famine, and it was thought to be important to throw the shells away before nightfall. Cuideachd, oh yeah, rinn mi sin mar-thà. So, cò an cinneadh a tha aithnichte mar na Faochagan? Cò an cinneadh, what clan? Cò an cinneadh a tha aithnichte mar na Faochagan? A bheil fios aig duine? Duine san leum a-staigh le beachd air sin. 'S e cò, a bheil gin againn a-nochd? Clann 'ic. Sin agad e, glè mhath, tapadh leat. Clann 'ic Fhionghain an t-Sratha san Eilean Sgitheanach. Agus bha iad aithnichte mar na Faochagan. Agus seo rann à Blàr Shliabh an Tioraim le Sìleas na Ceapaich. Bha iad a' gabhail pàirt anns a' bhatail sin ach cha do rinn iad ro mhath a rèir Sìleas co-dhiù. Clann Fhionghain bu luath a ruaig le gealtachd, theich buidheann nam faochag gun aodach dhachaigh. Tha e inntinneach dhomh mar a tha uiread de dh'àiteachan agus slòigh air a' Ghàidhealtachd far a bheil na daoine air an ainmeachadh airson beathaichean. Corra uair lusan, no feamainn, ach mar as trice beathaichean. Èisg, eòin agus beathaichean eile. Bidh e uabhasach fhèin inntinneach, nam biodh an ùine aig cuideigin liosta a tharraing ri chèile de na h-àiteachan air feadh na Gàidhealtachd far a bheil daoine ainmichte air beathaichean. Mar a bha Con Thròndairnis, Suidhean an Ratharsair, rudan mar sin, na Lusgannan, taobh an Òbain, Latharna, Lusgannan Latharna is mar sin. Faochag gharbh, the rough, gu bheil daoine gan ithe. Faochag rèidh, tha iad uabhasach brèagha, beag bìodach an fheadhainn seo, flat winkles ann am Beurla. Uaireannan tha iad buidhe, a' dol eadar bàn, buidhe-bhàn agus dubh, agus tha dà sheòrsa ann, agus thig iad a-staigh ann am poillidhean aig amannan, ann an àiteachan tioram far a bheil dìreach tuath, is na mìltean thar mhìltean dhiubh anns an aon àite, agus chunnaic mi an dearbh rud anns na h-Eileanan Àrainneach ann an Èirinn cuideachd, na faochagan rèidh. Seo faochagan chlaiseach bhannach, banded chinkshell, air ainmeachadh airson, às dèidh na Beurla. An liosta cho cumanta, agus am measg nan fheadhainn sin, 's e an fhaochag fhèin as motha a tha daoine a' cur gu feum. Dol gu faoideagan, faoideagan, na cowries, an fheadhainn bheaga mar sin, tha iad beag ann an Alba, ach tuigidh sibh anns a' Chuan Sèimh, mar eisimpleir, faodaidh na faoideagan a' fàs gu math mòr. Faoideag no foighdeag, an dà chuid. Agus chì sibh ainmean eile cuideachd, maighdeag, maighdeallag, puideag, beul cam. Agus tha dà sheòrsa ann, an fhaoideag bhallach cuideachd, the spotted cowrie, le ballan beag, ach chan eil iad, nuair a tha sligean marbh, chan eil e cho follaiseach an uair sin. To carry a foighdeag or fuidhteag in one's pocket or on one's person is lucky. To have three of the above in one's pocket is a preservative against being lost or going astray in the mist, a rèir Maighstir Ailean. Agus bha mi ag aideachadh gum b' àbhaist dhomh a bhith a' cumail fear nam phòcaid, is bha e agam airson greis agus cha deach càil ceàrr fhathast. Ach chuala mi aig cuideigin eile gur e droch fhortan a bhiodh ann nam biodh tu a' cumail na slige airson còrr is bliadhna is latha. So, bu chòir dhut a bhith a' dol air ais dhan a' chladach às an tàinig an t-slige bliadhna is latha às dèidh, an dèidh dhut a chruinneachadh agus a chur air ais. So chuir mi air ais i agus chan eil gin agam an-dràsta airson mo chumail fortanach. Bodachan MhicLeòid, the tower shell, Bodachan MhicLeòid, cha chan mi MhicLeòid mar sin, ach inntinneach gu bheil ainm Gàidhlig againn air sin. Slige-bhonaid, cha robh, cha do lorg mi Gàidhlig airson sin, so slige-bhonaid airson bonnet shell. Agus sin, mar gum biodh, na h-aon-fhoclaich as cumanta air a' chladach. Gluaisidh sinn gu dà-fhoclaich. Seo an-diugh sligean le maoraich le dà shlige. An toiseach, na brallaich, the gapers, gaper shells. Seo am brallach gainmhich, the sand gaper. Agus tha seo inntinneach, tha iad gu math mòr air an taobh a-staigh. Seo, chanainn trì no ceithir òirlich, co-dhiù, suas gu barrachd na sin. Agus tha biadh annta, biast annta, tha mòr agus blasta. Agus ann an Ameireagaidh a Tuath, mar eisimpleir, tha iad gan ithe, agus tha mi cinnteach gu bheil an seo fhathast. Seo tha Wikipedia ag ràdh gu math inntinneach. This species has become invasive on the Pacific coast of North America, including Alaska, Canada, and the continental United States. However, it originated in the Pacific during the Miocene. It extended its range in the early Pliocene to the Atlantic, including European waters. So the Pacific and European populations became extinct sometime in the early Pleistocene, leaving only the Northwest Atlantic population. Subsequent humans to its distribution. It also occurs in the Mediterranean. So, iadsan ag ràdh gur e mac an duine a rinn tòrr dhen ghluasad, dhen slige a tha seo thairis air ùine. Chan eil mi buileach cinnteach a bheil sin uile gu lèir ceart ach gu math inntinneach. Tha breabhlach eile cuideachd, breabhlach clapach, a' ciallachadh gu bheil, nuair a chuireas tu an dà shlige còmhla, tha mar gum biodh beul aig ceann a-mach dheth, agus tha e coltach ri beul do mhac an duine, ged nach e beul a th' ann, agus 's e mar, coltach ri clap anns an dòigh sin, so am breabhlach clapach. Chì mi tòrr dhe na sligean seo a' tighinn air tìr air a' Chomraich, ach chan fhaca mi riamh fear beò. Na coileagan agus strùpan, coileag no strùpag a rèir cò às a tha thu. Anns na h-Eileanan an Iar mar as trice, strùpan a chanas daoine, gu h-àraidh an Uibhist is Barraigh, ach air tìr mòr, Ìle is àiteachan seo, coileag, faodaidh na Sgitheanaich innse dhomh aig an deireadh dè chanas iad fhèin. Ach 's e am ainm a chuir ann, strùpan cumanta no coileag chumanta, the common cockle, agus tha iad uabhasach fhèin blasta, tha mi an dòchas gu bheil sibh ag aontachadh. Agus seo mar a bhios tu gan cruinneachadh, tha thu a' feitheamh ri muir-tràigh agus a-mach le ràcan. Agus seo bean agam, cheannaich i ràcan dhomh, airson mo ghual-braid turas ach tha e fhèin a' dèanamh an obair an-dràsta. Ach, co-dhiù, tha iad gu math faisg air an uachdar, chan eil iad domhainn sam bith agus seo mar a tha iad a' tighinn am bàrr. Agus chanainn-sa, bu chòir dhuibh a bhith faiceallach, tha iad uabhasach fhèin furasta am buain, agus mar sin, bu chòir dhuibh dìreach na h-eòin as motha a thogail 's a thoirt leat, agus cuiribh na h-eòin eile, na h-eòin bheaga air ais gu domhainn anns a' ghainmhich airson a bhith cinnteach gum fàs iad. So, oightir, rùban, a bank for collecting cockles. The largest and best are said to be found in Barra, and in regard to their origin, a superstition exists as to their having been formed in embryo in a certain well on the top of a hill, whence they were ejected or somehow or other found their way to the extensive sands of the seashore, where they grew big and fat as now. A similar story is linked to Mull. In Barra, the spring has been associated with the summit of Beinn Eolagairidh above the Traigh Mhòr. Agus tha daoine fhathast ag iasgaich, well, a' cruinneachadh choileagan no strùpan air an Tràigh Mhòr. Martin Martin, a sgrìobh tòrr mu na cladaichean. It is observed of cockles and spoodfish, that's the razorfish, that they go deeper in the sands with north winds than any other, and on the contrary, they are easier reached with south winds, which are still warmest. A bharrachd air Barraigh, thathar gan cruinneachadh gu commercialta ann am pàirtean de dh'Earra-Ghàidheal, Linne Chluaidh agus Caolas Thunga ann an Dùthaich MhicAoidh. Tha iad an sàs ann an Alba, 's e daoine ag obair leotha fhèin, 's chan eil innealan air an cur gu feum airson sin, oir dh'fhaodadh sin droch bhuaidh a thoirt air na cladaichean mu na tràighean. Tha seòrsa eile, seòrsa no dhà eile de choileagan no strùpan, strùpan stobach no coileag stobach, a prickly cockle, strùpan mìn, no coileag mhìn, a smooth cockle, tha iad mòr an dèidh sin. So sin coileagan. Sligean Bhèinis, the Venus clams, tha iad uabhasach cumanta ann an cuid de dh'àiteachan, agus ma thèid sibh gu na tràighean coralach, faisg air Dùn Bheagain, tha an t-uabhas de na sligean seo marbh air a' chladach. So feumaidh gu bheil, fhios agad, t-uabhas de na sligean, na maoraich seo beò anns na h-uisgeachan dìreach far a' chladaich beagan. The Rade Artemis, ann an Gàidhlig 's e Cluasag Bhan-tighearna. The Lady's Pillow, Cluasag Bhan-tighearna. Agus the Smooth Artemis, air sàillibh 's gun robh a' Ghàidhlig againn cluasag, chuir mise Cluasag Mhìn air the Smooth Artemis, Cluasag Mhìn. Creachanan, scallops, creachanan, seo creachan air am bi sibh uile eòlach, tha mi cinnteach. Agus dà sheòrsa de shlige, mar a chì sinn ann an tiotan. Seo an creachan mòr, the great scallop, tha e cumanta ann an cuid de dh'àiteachan, agus seo seanfhacal. Tha sin cho cuimseach ri slige chreachain Dhòmhnaill Mhòir. That's as moderate as Big Donald's scallop shell. This is from Harris. When Dòmhnall Mòr was ill, the doctor advised him to take a stimulant in moderation, i.e. uisge-beatha, a scallop shell full at a time. He chose the biggest shell he could find. So, sin cho cuimseach ri slige chreachain Dhòmhnaill Mhòir. Agus Forbes, anns a' leabhar aige, Gaelic Names for Beasts, et cetera, thuirt esan, "Our Celtic ancestors held it in the highest veneration on account of its utility." Tha sin fìor. The following verse by Alexander MacDonald shows the special use to which they put it. Thoir a-nall an t-slige chreachain, on 's ann aiste is blasta an dream, 's math an t-ainm dhi an t-slige chreachain, 's i an t-slige chreach sinn bh' ann. So bha daoine ag òl cus uisge-bheatha às an t-slige agus bha e a' dèanamh creach air na daoine a bha ga òl, agus sin mar a bha, agus Alexander MacDonald, tuigidh sibh, sin mac Mhaighstir Alasdair. Seo, tha rudan aig DASG uabhasach inntinneach, agus tha mi an dòchas gun coisich mi leis gu beagan dìreach a' leughadh troimhe, oir chaidh an cruinneachadh ann an Gàidhlig aig muinntir Nis agus àiteachan eile ann an 1967, so chan eil e uabhasach fada air ais, agus seo a tha iad ag ràdh mun chreachan. 'S e maorach murtainnte a tha seo, agus gheibhear corra fhear dhiubh air an lìon bheag ceithir thimcheall an eilein. Ach bidh muinntir Ùig agus muinntir nan Loch gan togail le sgumairean nan dusan do na h-eathraichean aca aig top reòirt is gan còcaireachd an aon dòigh ris a' mhadadh. So sgumairean a th' ann, net, agus am madadh sin a' ciallachadh the very large mussel shell. Bidh muinntir Ùig ga fàgail ann an luinne sa chladach agus a' dol air an tòir às a sin mar a bhios feum orra. So they were storing them in pools on the shore. Às dèidh a' chogaidh mu dheireadh, bha campa RAF ann an Àird Ùig, is bhiodh balaich a' champa seo a' togail nan creachan nan ceudan, còmhdaichte ann an aqualungs agus ga reic ann an Steòrnabhagh. Cha robh seo a' còrdadh ri muinntir Ùig idir. Bha eagal orra gun glanadh iad an grunnd buileach glan, agus mar sin bha iad taingeil gun tug na balaich seo an casan leotha nuair a chaidh an campa a dhùnadh bho chionn dà bhliadhna. Anns an Rubha, nan tugte creachan air lìon beag, bha an duine leis an roghainn lìon ga leasadh e fhèin. Co-dhiù, anns an Rubha, bha an creachan ga ithe amh, cho luath 's a thigeadh e air bòrd. Chan fhaca mise iad a' bruich chreachan riamh gus an deachaidh mi chun nan Lochan, tha iad fada nas blasta amh. 'S e slige a' chreachain an tinneall as fheàrr a fhuaradh fhathast gus an t-uachdar a thogail bho bhainne. Uill, 's dòcha gu bheil sin fìor, ach nas blasta amh, fàgaidh mi sin agaibh fhèin. Chunnaic mi aon duine ag ithe a leithid amh, agus chòrd e ris-san, ach cha do chòrd e ri càch a bha ga choimhead. Flotag, flotag. Fhuair mi an t-ainm seo à Cros, dall a Thuath is Eòrapaidh, ach 's e daoine à Cros a phòs sìos do dh'Eòrapaidh aig a bheil e sin. 'S e flotag an t-ainm a bhiodh aca air an t-slige chreachain leis am biodh iad a' togail an uachdair bhon bhainne. So sin flotag. So, tha e math gu bheil an t-ainm sin againn fhathast. Agus fhuair mi a-mach, agus chan eil cuimhne agam càite, tha mi duilich a ràdh, ach fhuair mi a-mach gu bheil ainm air an t-slige eile, 's e sin Slige Cas Capaill. Slige Cas Capaill. So sin dèanamh ciall, nach eil? Tha e math gu bheil rudan mar seo againn ann an clò agus ùrachadh agus a' choimhearsnachd. Leòtag, leòtag, sin facal sin à Leòdhas, tha mi cinnteach. Agus, ò, tha mi dol a ràdh, seo ceist dhuibh, 's dòcha gu bheil fios aig Caoimhghin air sin, air a seo. Dè an t-eilean Gàidhealach anns a bheilear a' dèanamh fèill mhòr timcheall an leòtaig? Far a bheil iad a' cumail fèill a h-uile bliadhna co-cheangailte ris an leòtag. The Queen Scallop. Dè eilean Gàidhealach? Chan eil fios aig Caoimhghin. Chan eil fios agamsa, a Ruairidh, but leugh mi gun robh ainm eile aig an leòtag, 's e sin Manx Queenie. Well, sin an dearbh, so dè an t-eilean a th' ann? Eilean Mhanainn. Eilean Mhanainn, tha thu glè cheart. Aha, sin agad e. So, Eilean Mhanainn, mar a tha thu ag ràdh, tha iad a-mach gu mòr air Manx Queenies. Nuair a bha mise ann an Eilean Mhanainn o chionn bhliadhnaichean, chaidh mo thoirt le làraiche na Pàrlamaid aca leis an fhìrinn innse, 's ann à Inbhir Nis a bha e, agus thug iad a-mach mi is ghabh mi leòtagan no Queenies, Manx Queenies a bha uabhasach math. Agus an creachan-teine, the flame shell, nàdar de chreachan a th' ann, tha iad seo air a bhith sna naidheachdan o chionn ghoirid, a chionn 's gu bheil iad car gann, agus ann an cuid de dh'àiteachan, bha dredgeran a' dol a-steach ag iasgach far nach bu chòir dhaibh, agus rinn iad sgrios mar an Loch Carrann, mar eisimpleir, rinn iad sgrios air na creachan-teine an sin. Is ma tha thu a' coimhead air na sligean, agus carson a tha creachan-teine aig daoine, flame shell ann am Beurla, well, sin e nuair a tha e beò. Agus tuigidh sibh carson 's e teine a th' ann, co-cheangailte ris mar a tha e a' coimhead aig daibhearan a' chiad, mar sin. Gluasad gu na feusgain, feusgain, na mussels, Uisge-bheulach an Fhiasgain, tha mi cinnteach, Comann Musail Feasgar no Maighdeag cuideachd. Òb nam Feasgan ann an Ròna, Ròna a Deas. Seo Àird an Fhiasgain, ann am faisg air Loch Carrann, Àird an Fhiasgain, agus 's e sin the promontory of the mussel, Àird an Fhiasgain. Feasgan gorm, ma tha sibh ag iarraidh ainm gu sònraichte a bhith air a' ghnè sin, Mytilus edulis. Seo seanfhacal, biodh do bheul mar bheul an fhiasgain. Let your mouth be like the mouth of the mussel, i.e. shut. A familiar saying in the Western and Northern Highlands is "Goil gu leth don fhiasgan", a boil and a half to the mussel, i.e. they should be well boiled. Other shellfish, such as the oyster cockles, spookfish, et cetera, are rendered tough and indigestible by much boiling. Tha pailteas de dh'iasgan gun taisbeanadh airson biadh ann an Nis, for bait, air an taobh siar is às Rubha. Tha feasgan a' nighe biadh lìn bheaga. Nuair a bhiodh mòran eathraichean ag iasgach nan adag a-mach à Port nan Giùran le lìon bheaga, bhiodh na h-iasgairean a' dol le na h-eathraichean gu tìr-mòr, chun nan lochan 's don Eilean Sgitheanach air tòir luchd-iasgain a chumadh a' dol iad fad a' gheamhraidh 's an earraich, bhiodh iad gan cumail ann an lùin is an tràigh. Nach e sin iongantach gun robh muinntir an Rubha a' falbh gu àiteachan eile ann an Leòdhas is eadhon gu tìr-mòr airson biadh a' gheamhraidh 's an earraich fhèin ann an aon chrap, feumaidh gun robh iad gu math trang a' cruinneachadh nam feasgan airson sin. Tha feasgan mòr ann cuideachd, mar as trice 's e madadh a chanas seann daoine, ach nuair a bha sinn a' bruidhinn mu ainmean, bha cuid ag ràdh, "Ò, cha chuala mi riamh madadh co-cheangailte ri leithid, feasgan mòr a bhiodh agam air." So, tha mi air an dà ainm a chur ann, mar gum biodh. Ach an tasg a-nis, 's e madadh a th' aca, a horse mussel ann am Beurla, a large overgrown mussel, but they don't grow in big clumps like the mussels, tha iad math ri n-ithe. Bidh muinntir Ùige a' toirt dhachaigh nan clèibh dhiubh, gan slùbadh, 's an dèidh sin gan ròstadh gu geur air a' phana. Chan eil iad às an Rubha no Nis, 's e corra fhear a gheibhear suas an taobh siar. So they're poached first and then roasted. Tha iad uabhasach blasta air a' choltais. Madadh. Ach cluinnidh sibh cuideachd clabby-doo. Chuala mi sin san Eilean Sgitheanach, clabby-doo. Tha sin a' tighinn bhon a' Ghàidhlig clap dubh, oir tha, mar gum biodh, tha iad mar clap. Agus tha iad, chì sibh an diofar ann am meud eadar na dhà. Gluasad gu na muirceadan, so na feasgan, tha iad gan cruinneachadh air creagan no ciachan 's àiteachan mar sin, tha na muirceadan, tha iad sa ghainmhich no anns an làgaich, agus seo eisimpleir, muir-sgian, muirsgean. Cuideachd, 's dòcha gu bheil musgan a' seasamh air an son, ach tha daoine a' dol eadar sin agus muasgan no mùsgan airson prawns. Stealladair cuideachd, a bhith a' stealladh. So spootfish ann an Albais, spoutfish. Tha trì seòrsaichean ann. Agus chuir sinn muirsgean cam air, muirsgean cam. Facal muirsgean fireanta, ged a tha sgian boireanta. Muirsgean leth-cham, aig nach eil ainm Beurla, tha mi a' tuigsinn, Ensis magnus, agus an treas seòrsa, the pod raiser, muirsgean dìreach. So tha sin stèidhichte mar gum biodh air dè cho cam 's a tha iad. Tha sin cam, chan eil sin buileach cho cam, agus chan eil sin cam idir, muirsgean dìreach. Tha e nas fhasa dhòmhsa a bhith cuimhneachadh air na trì seòrsaichean mar sin. Ach mar as trice, cha bhi na Gàidheil a' gabhail cus dragh mu dheidhinn rudan mar sin, 's e dìreach muirsgean a th' againn orra. Chan eil iad ann a-nis ach gheibhear mòran dhiubh air na lochan ann an Ùig, is iad pailt ann an gainmheach an Loch a Tuath, mu Mhealbhas is Stèinis, is air an taobh a deas aig Tolm. Chì thu an trùp aca aig amannan os cionn na gainmhich, the bit that sticks up, an trùp aca, agus ma bheireas tu air gun greimeachadh air an clige, fàgaidh e an trùp nad làimh, is nì e fhèin gu doimhne, so bidh an còrr chreutair a' dol fodha gu math luath. Aig amannan bidh tràigh an Loch a Tuath a' briseadh is thèid mìltean dhiubh a thilgeil gu tìr, tha iad ag ràdh gum brist i a h-uile seachd bliadhna, ach cha do bhrist i mòr bho 1953 a-nis, 1967. Seo seanfhacal, dh'fheumadh beul muirsgein a bhith air an sporan. Your purse would need the mouth of a razorfish, meaning razorfish has an opening in the shell at both ends. Your purse needs two openings because everything is so expensive. Dh'fheumadh beul muirsgein a bhith air an sporan. Na teileanan, Tilleanan, Tellans, the Tellans, iad uabhasach brèagha, cha robh daoine gan cur gu feum idir, tha iad air an ithe le creutairean eile, seo an fheadhainn bheag a bhith, tha iad uabhasach furasta briseadh, an Tillean Thana, the Thin Tellin, agus tillean, 's e facal a chruthaich sinn airson, chionn 's nach do lorg sinn. An rud a rinn mi nuair a bha mi sna h-Eileanan, thug mi eisimplean de shligean cuide rium, agus dealbhan cuideachd, agus sheall mi iad do mhòran daoine, agus bha sinn a' beachdachadh air astar adhart, ach 's e am beachd a fhuair mi bhon cha mhòr a h-uile duine, o, tha e duilich nach robh ann ginealach roimhe seo. Tha e duilich nach robh ann o chionn 4 bliadhna, bha m' uncail uabhasach fhèin eòlach air seo, no bha m' antaidh uabhasach fhèin eòlach air na sligean, ach an ginealach a tha beò an-diugh, cha robh iad cho eòlach idir. So, fhuair mi ainm no dhà, ach bha e na bhriseadh-dùil ann an dòigh nach d' fhuair mi uiread 's a bha mi an dòchas a gheibhinn. Seo agus Pygmy Tellin, Meanbh-theilean, Meanbh-theilean, uabhasach snog. Cupla seòrsachan eile de mhaoraich, eisir, oyster, eisir òir. Chì sibh nuair a bhios sibh a' sùil air an eisir sin, carson 's e eisir òir a th' air. At Lochmaddy, the oysters were said to be at one time so large as to require to be cut into four pieces before being eaten, which may explain the armorial bearings of the borough of Sligo, being an oyster holding a hare fast by the foot, as also the finding of a rat caught fast by one and drowned. Well, bi faiceallach air a' chladach. A bivalve considered by some to be an aphrodisiac, agus leanaidh mi orm gun a bhith a' cantainn dad air sin. Fauna Scotica, the Kyle of Scalpay affords oysters in such plenty that commonly a spring tide of ebb leaves 15, sometimes 20 horse-loads of them on the sand. Wow. Gu math mòr. Sin fear eile, common otter shell, eachann. No brealach cuideachd, car coltach ris na brealaich, eachann a' ciallachadh little horse, tha daoine ag ràdh, ach ann an Èirisgeigh 's e breachan a bh' aca air. Agus tha seo ri lorg bhon an Tràigh Shìolag gu 100 meatair de dhoimhneachd. An Tràigh Shìolag, sin am pàirt den tràigh, dìreach fon an ìsle mhara as motha a gheibh thu. Sin Tràigh Shìolag an uair sin, a' ciallachadh the sand-eel beach. Sin far am bi na sìolagan a' fuireach, agus sin far am bi na h-eachainn, sligean eachainn a' fuireach. Agus mu dheireadh an donnach, an donnach, the ocean quahog or the Icelandic cyprine, diofar ainmean ann am Beurla cuideachd, agus bha mi a' faighneachd do dhaoine, dè a' Ghàidhlig air seo, is bha uile ga aithneachadh ann an Uibhist, ach cha robh ainm aca, agus bha mi a' bruidhinn ri Aonghas Caimbeul ann an Lùdaig, aig a bheil factory a' dèiligeadh ri leithid sin, maoraich is èisg, agus thàinig fear a-staigh is nuair a bha sinn a' coimhead air na maoraich agus fear a bha seo, dè iasgair a bh' ann, thuirt mi, thuirt esan, "Ò, tha donnach agad, chan fhaca mi fear dhiubh sin anns a' ghreis." So, dhearbh e dhomh gur e donnach a bh' aige fhèin air an t-seòrsa seo. Tha iad mòr, tha biadh math annta a rèir choltais, ach chan fhaca mi ach na sligean aige seo. So, sin uile a dh'fhàgail ainmean na h-ainmhidhean le sligean orra, na maoraich air ar cùlaibh, agus gluaisidh sinn air adhart gu rudan eile. Na gibearnaich, na cephalopods, gibearnaich, mar eisimpleir, gu sònraichte squid, squids, like, mar sin. Nuair a bhios sgaoth dhiubh timcheall an creig, chan fhaigh an t-iasgair mòran èisg. Tha mi cinnteach. Sùil an tòin, sùil an tòin. Uill, sin ag innse dhut gu bheil iad a' gluasad air adhart mar gum biodh an còrr an cùl. Agus bidh, ged a bhios cuid dhiubh gibearnach cuideachd. Tha e eadar-dhealaichte na cuttlefishes, na sùil an tòin. Tha e eadar-dhealaichte a chionn 's nam broinn tha sligean, ach anns na gibearnaich, 's e rud a tha sinn a' cantainn ann am Beurla pen, chan e buileach an aon rud, agus na gibearnaich, tha iad làn cailc, no gabh mo leisgeul, na sligean a seo aig na sùilean an tòin, tha iad làn cailc, agus bidh daoine an uair sin gan cruinneachadh 's gan toirt gu na budgies agus na h-eòin bheaga aca 's na cèideichean, airson 's gum faigh iad beagan calcium. So sepia colour is that of the brown pigment made from the ink sac of the common cuttlefish, sepia. Cuttlefish was believed to be the fish of the razor shell detached from its shell and grown large. Bha iad a' creidsinn rudan car annasach aig an àm. Agus thug Forbes dhuinn an abairt seo, Cho càirdeil ri giomach is gibneach am faic, gibneach no giobarnach. Cho càirdeil ri giomach is gibneach am faic, as friendly as a lobster and a cuttlefish in a cleft. Chanadh tu mu dheidhinn dithis nach robh idir càirdeil ri chèile. Aye, fàgaidh sinn sin. Agus sin sùil an tòn. Chì sibh cho mòr no cho beag 's a tha e. Agus cuideachd an ochd-chasach, agus chì sibh tòrr dhiofar ainmean air an ochd-chasach, octopus, ochd-chasach, so ma lorgas sibh gin eile de dh'ainmean, bhiodh e inntinneach faighinn a-mach dè th' annta. Chan eil iad seo pailt ann an lòintean a' chladaich, ach thig thu tarsainn air feadhainn aca le tràigh mhòr. Tha ochd spàgan fada orra, agus na spàgan sin làn dheochdairean, agus ma ghreimicheas iad air do bhriogais, bidh e nas fhasa na spàgan a ghearradh dhiubh na slaodadh dhìot. Bidh iad gan ithe air na lochan. So, an-còmhnaidh a-mach air na lochan, daoine air na lochan eadar-dhealaichte bhon a' chòrr dhen eilean sna cleachdaidhean aca. Ach, yeah, seo cho làidir 's a tha grèim a tha na deochdairean a' gabhail air do bhriogais. Spongan, tha spongan gu math sìmplidh mar chreutairean, spong agus sponge a' tighinn bhon aon fhreumh, tha mi cinnteach, ann an Laideann spongia, tha spong cuideachd a' seasamh airson fungus a' fàs ann an craobhan. Ach chì sibh mìrean nan cailleachan marbha cuideachd. 'S e dòcha, tha mi an dùil gur e aon seòrsa de spong a tha sin, car coltach, 's dòcha, ris an spong san dealbh. Gallan, a sponge cup growing in the bottom of the sea, hence Cuan nan Gallan, a fishing bank where it is found, a rèir Maighstir Ailein. Cha chanainn gu bheil sin uile gu lèir ceart a thaobh gallan a' nochdadh ann an ainmean-àite, or Gallan Head is rudan mar sin. Tha gallan cuideachd a' seasamh airson clach mhòr a' seasamh an àirde. So, dh'fheumas sibh a bhith faiceallach, ma chì sibh gallan ann an ainm-àite, tha deagh sheans nach eil e a' ciallachadh spong. Sputachan-mara, ascidians, no ascidians, na sea squirts ann am Beurla, sputachan-mara, tha iad a' sputadh a-mach, ma bhios sibh a' gabhail grèim orra, thig uisge a' sputadh a-mach asta. Tha iad fhèin gu math sìmplidh cuideachd mar chreutairean. Na muir-shìochdan, muir-shìochdan, na Cnidaria, Coelenterata, mar a b' àbhaist a bhith orra nuair a bha mise san oilthigh, ach diofar ainmean cuideachd, beothachain, buidhnean-beò, sgèith-ròin, an fheadhainn bheaga, sgèith-ròin, the sgèith na muice-mara, the vomit of the seal and of the whale, is mar sin air adhart. So muir-shìoch a' ciallachadh mar gum biodh sea jelly. Agus I've been stung by a jellyfish, fhuair mi losgadh le muir-shìoch. 'S dòcha gu bheil dòigh eile ann sin a ràdh, ma bhios fios agad, bhiodh e math cluinntinn aig an deireadh, fhuair mi losgadh le muir-shìoch. Agus ann an Nis canaidh iad stiallan ris na jellyfish tentacles. So spàgan airson octopus tentacles, but stiallan airson jellyfish tentacles. An fheadhainn seo, 's e muir-shìoch na gealaich, the moon jellyfish, tha iad uabhasach fhèin pailt an-dràsta, uabhasach fhèin pailt aig muir, agus tha san fheadhainn seo nach eil cho snog idir, muir-shìoch muingeach, the lion's mane jellyfish, cha bhiodh tu ag iarraidh snàmh idir tro fheadhainn mar seo, bhiodh e gu math piantail. Chan eil an fheadhainn bheaga dona idir. Agus feumaidh mi ràdh, am fear as motha a chunnaic mi riamh dhen t-seòrsa seo, 's ann air àird leithid a bha e air a' chladach, bha e dìreach cianail fhèin mòr. Ged a daoine a' fuireach an Slèite, cuid dhiubh a bhith a' snàmh aig muir no càil mar sin, ach dìreach bidh e faiceallach. Ciachag-thràghad, ciachag-thràghad, the beadlet anemone, tha sin air a' chladach agus tha iad san aon teaghlach, no san aon bhuidheann ris na muir-shìochdan. Tha cìoch na maighdeann-mhara, cìoch na maighdeann-mhara, Delia anemone, agus cìochag nathrach, snakelocks anemone, cìochag nathrach. Agus seòrsa eile, gròm, gròm, coral in rock pools, tha iad uile san aon bhuidheann, agus gheibh sibh seo aig amannan, agus seo coral ceart, anemone a th' ann, seach na h-algae coralach nach eil. Echinoderms, deilgnichich-mhara, deilgnichich-mhara, mar a tha crosgag, crosgag, no reult-iasg, mas fheàrr leibh sin. Crosgag bhrisg, a' chrosgag bhrisg, a brittle star, Crogan-tràghad, crogan-tràghad, the sea urchins. Empty shells are called pocan garbh no crogan feannaig, thig sinn gu sin ann an tiotan. Carmichael and Watson anns na notaichean aca, tha iad ag ràdh the feannag, the hoodie crow, after which the echinus is named, searches for the echinus in the strand. Having found one, she puts her two claws round it as a woman puts her two hands round a heavy flower pot and lifts it away and flies with it to toom, grassy knoll, where she can see about her while feasting. She inserts her bill in the opening and sucks out the soft food as she sucks out eggs. So, an crogan feannaig, no crogan feannaig. Agus tha seo car inntinneach, chan eil iad ann a-nis idir, agus cha mhò thachras slige dhiubh ri duine air an tràigh. Tha iad pailt ri cladaichean rubha an Tiùmpain. Is ann le tràigh reothart a chithear iad an crochadh ri na sgeirean. Is ann ainneamh a chì thu fear beò os cionn uachdar na mara, bidh iad ris an sgeir mu òirleach no dhà fon uachdar. Mus tàinig na hornaments gu bhith cho pailt, bhiodh cuid a' toirt dhachaigh feadhainn aca gan glanadh a-mach, a suathadh dhiubh nan gathan is gam peantadh. Rachadh lus a chur annta, gu h-àraidh lus mar seamrag, a dh'fhàsadh sìos ceithir thimcheall orra, agus is minic a chunnaic mi trì dhiubh tro uinneig crochaichte mar thrì ballaichean pawn shop. Chleachd fear mòr dhiubh air a ghlanadh a bhith aig fuaran cladach a' bhàta, far an togadh tu deoch leis nuair nach ruigeadh tu le do bhus air an uisge. So bha iad air an cur gu feum leis na h-iasgairean ann an Nis agus àiteachan eile cuideachd. The sea urchin used to be esteemed by the Romans as a sauce, which they compounded of vinegar, wine, honey, parsley and mint, mixed up with the contents of the urchin. The Celts, so far as we can discover, made and still make no use of it beyond a plaything or house ornament. Yeah, cha do dh'fheuch mi fhìn e riamh, bheir mi air. Agus seo rud eile a tha càirdeach dha, an ceann-phocan, ceann-phocan, no ceann an duine mhairbh, sand urchin, no sea potato. Sin mar a tha e nuair a tha e beò air an taobh chlì agus marbh air an taobh dheas. Agus fear eile a tha càirdeach dhaibh, an cùlaran-mara, the sea cucumber. 'S e rud a tha sa chumantas eadar na diofar chreutairean seo, 's e casan tiùbach, tube feet, agus ged a tha an cùlaran-mara a' coimhead gu math eadar-dhealaichte bhon fheadhainn eile, tha sin aca cuideachd. A-null gu craobhan, marine annelids, craobhan mara, an lugha. Bidh cuid agaibh eòlach air an lugha, tha mi cinnteach, gu h-àraidh mas e sibh ag iasgach. Gathering lugworms, a' buain lugha. Sùil, a little hole in the sandbank that indicates the habitat of a lugworm or razorfish or spoutfish. Bidh iad seo fodha sa ghainmhich nuair a tha am muir a-muigh, bidh tuill shèidte aca agus chì thu gainmheach no an làgach a chlòimh iad a-mach às na tuill nam buaileagan cruinn timcheall nan toll. 'S e biadhadh math lìn bheaga a th' annta. So, sin buaileagan, agus bha mi a' faighneachd do dhaoine agus anns na h-Eileanan a-staigh an robh facal aca airson an rud seo a' nochdadh air a' ghainmhich, agus cha d' fhuair mi e, ach mu dheireadh thall fhuair mi bho Dasg e, gur e buaileag, agus tha sin a' dèanamh ciall. So sin mar a tha e a' nochdadh, hole in the sand, head of the worm, cast in the sand, the tail of the worm. Craobh-mhara ràmhach, no fiolan-raga, the ragworm. Bi faiceallach leis an fheadhainn seo, tha iad a' bìdeadh. Craobh-mhara ghosach, cha chreid mi gur e an fheadhainn seo a bhios a' bìdeadh idir. Sand mason worm. Sùil a' mhadain appears to be the tufted tube of the sand mason worm, a rèir na sgrìobh Maighstir Ailean anns an leabhar aige, sùil a' mhadain, the eye of the tuft, gu litreacha. Agus sin mar a tha iad a' nochdadh nuair a tha iad air an tarraing a-mach às na tuill aca. Craobh-mhara peucaig, the peacock worm. The crustaceans, cruaidh-ligneach, agus tha sinn a' tighinn gu faisg air an deireadh a-nise, crustaceans, rudan mar dearg-an-tràghad, the sandhopper, sand flea ann an Gàidhlig, tha iad a' leum uabhasach fhèin fada. Caran, a shrimp, caran. Ach, fàgaidh mi sin. Giomach, lobster, giomach. Etymology is unclear. Lobster is a gobhar, or gabhar, from its long feelers or horns, a rèir Forbes. Meur a' ghiomaich, the lobster's claw. Ladhar a' ghiomaich, lobster's claw. Ìne giomaich, cuideachd, lobster's claw. So tha na trì sin ann. Lobster's burrow is a phaiche giomaich. Foc, a hole where a crab or lobster retires. And a stiùir, lobster tail, stiùir. Agus bidh sibh eòlach air an t-seanfhacal, tha mi cinnteach, giomach is rionnach is ròn, trì seòid a' chuain. Siadhadh giomaich, aon de na trì sithean as luaithe air bith. The shoot or rush of a lobster, incredibly fast, how they out of the way, trying to catch them with your hands is hard. Pìos beag spòrs, mar sin, ach fàgaidh sinn e, coimhead air a' chloc. Agus muasgan caol, no giomach Lochlannach, ann an Ros an Iar, the prawn, muasgan caol. Crùbag, no crùban, no ruagag, the edible crab. Agus chì sibh rudan mar millean crùbaig, sin gàileach no sgamhan na crùbaig, tha iad eadar a' chèir is an t-slige geal a-staigh. Seo an aon phàirt den chrùbaig ach an t-slige nach fhiach ithe. So, 's e moladh a tha sin gun a bhith ag ithe phàirt sin. Crùbag eathar, 's e crùbag eathar a chanas muinntir Ceann Shìos an Rubha ri crùbag mhòr sam bith, eadhon ged a gheibheadh iad ann an sgòr creige i. Agus mar sin. Ciamar a tha thu a' dèanamh diofar eadar neoni a tha fireanta is neoni a tha boireanta? Tha leis an aparan. Chì sibh an aparan air an tè bhoireann airson na h-uighean a chumail agus an aparan gu math caol aig a' chrùbag fhireann, chionn 's nach bi e a' cumail uighean idir. Tha mi a' dol a ghluasad air adhart gu math luath gu ceist no dhà a chur oirbh. Dìreach air iarraidh no air a fiaradh, sin mar a chanas sinn the sideways walking of a crab, air iarraidh. Lite is bainne biadh na cloinne, lite is siùcar biadh na crùbaig. Porridge and milk, children's food, porridge and sugar, crab's food, i.e. cha robh na Gàidheil riamh measail air bhith a' cur siùcar air lite. Bha dìreach, thèid e a-mach gu, air a' chladach. Deiseag, na Gàidhlig air velvet crab, deiseag, agus tha mi a' smaoineachadh partan, shore crab, partan, agus tha sin an àite mar Poll nam Partan, agus, yeah, camas crùbaig. But Loch Portain, a rèir choltais, is not for crabs. Chan eil sin airson port beag anns an loch, ach crùbaig, faisg air làimh, tha, tha sin fìor, ainm crùbaig ann. A' buicneag is a' chrùbag nam partan a th' air tilgeil na slige. Gheibh iad seo ann an sgoirean cho fada a-staigh 's a gheibh iad. Chan fhiach iad an ithe, tha iad ag ràdh buicneag, a soft crab. Agus tha mi airson crìoch a chur air gnothaichean le dìreach dà rud. Seanfhacal a tha uabhasach fhèin snog. Coisich gu dìreach, a mhic, mar a thuirt an seann phartan ris a' phartan òg. Coisich gu dìreach, a mhic, mar a thuirt an seann phartan. Tuigidh sibh gur e sin comhairle pàrant do chuideigin òg, 's dòcha nach eil am pàrant fhèin ga leantainn. Agus am partan tuathal mu dheireadh. 'S e a' cheist a th' agamsa, mas e deiseag a th' againn air an aon seòrsa, velvet swimming crab, partan tuathal an rathad eile. An e deas agus tuath, deiseil agus tuathal air a bheil sinn a-mach leis an dà sheòrsa seo, no an e rudeigin eile a th' ann? The Widdershins crab, am partan tuathal, agus cha d' fhuair mi a-mach buileach carson a tha sin, agus seo an seanfhacal mu dheireadh agam a-nochd. 'S fheàrr am partan tuathal na bhith gun fhear-taighe. Seo a chanas boireann